Welcome to my channel. Enjoy watching. Saramong grasyon, igo ako ni sarong bunyang na ako o asing kanigo na kayo sa puyang kamautan na yan mautog na. Minsan ganit, labi-labi ang sayo na mamatay ang pagsakit, padapos pa ang pagpasa ni Jesus Kristus. Napalungkang kirari siya, nagpilit na makabangon, pinapagkanya ang kasaklan ng tao. Ipuhan na magpadagos at sa kaligtasan ng mga tao makasalanan. Ilulot yato at sa tuyang mga pamilya. O Diyos na makakamahal, ipinadara mo ang sa imong aki para sa kaligtasan kang gabos. Kararo kami nagpapamiti sa mga nagkasala tumang sa pagkamuon sa pamilya. Huli kan abortion, kapabayaan sa mga aki, kawaran paggalang at sinmarahay na pag-ataman sa mga magura, at iba pang mga pagkakasala na minaraon sa integridad kan pamilya at integridad kan tao. Napadungkay liwat si Jesus, lugod, ang mga napadungkay, hinhuli sa kakulangan, sa kaibudan sa mga mag-aragon. Warasan sa sainda at dalisay na pagkamoo na andam na magdusay kan sa diri para sa saindang namumuta, sa karahayan at kasakitan, sa kayamanan at kadughaan, sa kahilangan at kaginhawaan. Gabos, sa samuyang parokya, komunidad at nasyon, kakusugod mo itong mga nagluluya at buod sa saindang inisibong karahayan, ninhuli sa mga taong nagkukontra o nagpapakaraot sa ila. Lugod ang saindang padagos sa paghinala, kapag nanayon ka sa imong grasa. Lindigan mo man ang samuyang mga puso, tangaling mahali at mga maraot na intensyon, kapaabaw-abawan, at ano pa man na nakapagpagabal sa krus ni Jesus. Kamaruan sa Ama, sin sa Akin, at sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan na sin magdanay manasin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pagurupuro-purupan niya Si Ate Remy, ribay mo na lang. Si Ate Remy, ribay na lang. Madinglik. 1, 2. Taruh pa.